Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug lub sij hawm no nej los koom nrog rau kuv uas los mus hais lus txhawb zog los yog lus tim khawv lus pov thawj los ntawm cov ntseeg Vajtswv. Yog hais tias koj yog ib tug uas tsis tau ntseeg los yog koj mus tshawj lawm tiam sis koj kuj tsis tau muaj kev ntseeg, muaj tej yam zoo li no tej zaum koj yuav tsis nkag siab los tsis to taub. Es peb ho mloog seb tej yam li no puas pab tau rau peb txoj kev ntseeg los yog puas txhawb tau rau peb lub zog. Es hnub no kuv yuav los hais txuas ntxiv los yog continue tus niam tais nyob rau sab Los Tsuas teb nyob rau lub zos Nas Phus nws cov lus. Es qhov no yog nws cov lus pov thawj los yog lus tim khawv txuas ntxiv ntu ob uas txuas ntawm zaj uas hais tias Vajtswv hu wb ib niam txiv los ntseeg Vajtswv tauj qhov ntawd mus. Es kuv yuav hais li uas kuv yog nws. Kuv rov qab mus ua peb daim liaj. Thaum cog liaj tag ces kuv cov me nyuam los tsev tag lawm, tshuav kuv xwb. Ntuj los los nag, dej loj loj nphau nphwv xwb, dej daj rhuv nyab tej liaj tej teb, dej muab tus choj tshoob puas tas, ces tshuav ib yav xyoob sab tim no. Lawv khi ib txoj xov hlau rau saum tus ceg ntoo sab tid, ces lawv muab tus xyoob tso rau saum npoo av xwb, tsis pav rau qhov twg li. Lawv muab tus xyoob tsuj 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 ces tus xyoob ntawd tsuas yog hais tias hno rau hauv av tob li uas ib tshim xwb. Ces thaum kuv los txog ntawd, qhov dej ntawd mas tsis dav pes tsawg, tiam sis mas tob tshaj plaws li. Yog tias yus poob rau hauv ces yus yuav tsum tuag xwb, yus yeej tawm tsis tau li. Ces thaum kuv los txog rau ntawm tus dej ntawd, kuv txawm hais tias, Vajtswv nawb, Tswv Yexus, koj tuav kuv tes thiab koj pab kuv nawb. Kuv yuav taug tus xyoob no kom dhau mus lawm tid mus tsev. Kuv ris ob lub kawm, muab sib tshooj ho muab ib lub lauj kaub uas ev mus ua noj ntim rau hauv ob lub kawm ntawd thiab muab zoj kho kho rau kuv ris. Ces tib tug xyoob pos uas luaj nkaus li uas caj npab me me xwb, twb tsis luaj li cov caj npab loj thiab, tsuas yog hais tias tsis lov no xwb. Ces kuv txhais tes tuav tus xyoob uas lawv ua tuav tes nyob rau saud. Tus xyoob ntawd mas lawv tsis pav li thiab, ces kuv nkag los mus xwb. Yus laus lawm, yus lub cev los tsis khov li. Kuv xav hais tias yog tsis muaj Vajtswv pab ces kuv yuav tsum los mus tsis dhau li, yuav tsum poob xwb. Tiam sis hauv kuv lub siab mas yeej ruaj khov kho tias kuv tus Vajtswv mas nws yuav tsum tsis pub kuv tuag li, yuav tsum pab kuv xwb. Kuv txawm nkag ntawm tus xyoob uas lawv tuam tim no mus rau tus ceg ntoo uas nyob rau sab tid. Kuv ris rawv ob lub kawm, kuv maj mam nkag los mus, ib txhais tes nkag tuav tus xyoob hauv, ho ob txhais ko taw nkag, ib txhais tes tuav tus xyoob me me uas lawv ua luaj ntiv tes rau yus tuav nyob rau saud. Ces kuv nkag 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 dhau plaws sab tid, tus xyoob tsis ntxeev tsis tig li na. Tus xyoob ntawd mas kuv ntseeg hais tias yog tsis muaj Vajtswv tuav ces nws tig lub lees tig lub lees tig lub lees xwb, tiam sis Vajtswv pab yus lawm ces nws yeej tsis tig li. Vajtswv tuav khov kho, tus xyoob xam maj tsis ua zog tsis tig tsis ntxeev li. Kuv nkag dhau plaws ces kuv ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv pab kuv dim lawm tiag li lauj. Los ntawm txoj kev tuag, yog tus xyoob ntawd ntxeev ces kuv yuav tsum poob xwb, mas kuv zoo siab kawg nkaus li, kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus. Ces qhov no tod nws yog ib qho lus uas tim khawv thiab nws yog kuv txoj kev ntseeg uas kuv ntseeg kuv txoj kev cia siab es kuv thiaj li pom tej no. Txoj kev uas peb taug tuaj mus ua liaj ntawd mas pob zeb ces luaj nkaus kawm, muaj li ib puag ho dhos pes daws xwb, dej ceev thiab tsheb mus tsis tau, tau ob peb xyoos li, peb thiaj mus ntaus tsis tau peb tej nplej. Tos li niaj hnub nim no es kuv paub hais tias Vajtswv ua tau txhua yam no los vim rau qhov Vajtswv ua tej no rau kuv pom lawm. Muaj ib hnub kuv mus txog ntawd ces kuv txawm hu hais tias, Vajtswv, ntug dej no es yog peb txoj kev, es thov koj kho peb txoj kev no. Xyoo no thov koj muab ib co xuab zeb uas luaj li ntiv tes ntiv taw coj los kho los vov rau cov pob zeb no kom ploj kom tag es peb thiaj tsav tau tsheb mus ntaus peb cov nplej es peb thiaj tau mov noj. Kuv txawm muab txoj niag kev ntawd fij kiag rau Vajtswv. Thaum kuv thov tag ces kuv twb tsis nco qab txog hais tias ntshe Vajtswv pab kuv lawm lauj. Kuv rov qab mus txog ua cas me dej ntws si ho me xuab zeb me tsig zeb mas ntshiab si, tsis muaj pob zeb tag lawm lauj. Kuv mam li hais tias, Ua, Cas xyoo no es ntug dej no uas yog peb txoj kev no yuav zoo ua luaj li lauj? Es yog Vajtswv kho lawm tiag lauj. Kuv mas zoo siab tshaj plaws li. Kuv thiaj li ua Vajtswv tsaug tias, Ob, Vajtswv, koj pab kuv lawm tiag tiag li lauj, mas kuv zoo siab kawg nkaus li nawb. Ces ib qho ntxiv thiab, peb txoj kev uas kuv niaj hnub mus tim peb daim teb yav ntawd, ntawm peb lub zos ntawd mas kev phem phem ua ua kwj tob tob thiab pob zeb sib dhos pes daws. Ces thaum kuv mus txog ntawd kuv txawm tias, Vajtswv, koj twb pab tau txoj kev uas mus pem peb daim teb liaj lawm es thov koj pab kho txoj kev no uas mus rau pem peb daim teb yav, es thov koj rov qab muab pob zeb coj los vov rau tej no kom tag es kom tsheb tuaj mus thauj tau peb cov ntoo yas thiab thauj tau taws los rau peb rauv, es kuv thiaj tau nyiaj mus pe hawm koj pem lub tuam tsev. Yus niag ruam ces yus tsuas txawj hais li no xwb. Kuv txawm muab txoj niag kev ntawd rov qab fij kiag rau Vajtswv tag ces tag ib cim ntuj nag kuv rov qab mus txog na has, ob, peb txoj kev mas zoo du lug li lawm lauj. Kuv rov qab hais tias, Vajtswv, koj pab kuv lawm tiag lauj. Kuv ua Vajtswv tsaug thiab kuv zoo siab kawg nkaus li. Qhov uas kuv yuav hais tau tom ntej no ces yog ib qho uas nyuam qhuav tshwm sim kiag rau kuv tus txiv wb li ob lub xyoos no xwb. Kuv tus txiv wb rov qab mus nram peb daim teb uas kuv hais tias mob mob kuv ko taw es Vajtswv kho tau kuv txhais ko taw zoo es kuv thiaj los ntseeg Vajtswv ntawd. Wb twb ntshai tsam dej loj es wb los tsis taus thiab wb cov ntoo yas los kuj tsis tau zoo hlais thiab ces wb kuj tsis tshua mus thiab. Tsis tas li ntawd los txoj kev ntawd peb kuj tsis tau tuam choj rau. Muaj ib yav cav ntoo nkhaus tim no mus rau tom plawv dej, ces Hmoob mas tuam ib tug xyoob tim ub los mus pav rau tus ceg ntoo ntawd xwb, thiab lawv ua ib tug nyuag me nyuam pas xyoob rau yus tuav tes rau hauv rau yus tuav xwb. Tiam sis tus uas lawv ua rau yus tuav tes los yus tseem nkag hauv qab xyoob uas yus tuav tes ntawd mus thiab xwb, ho tsis hais tias tuam ob peb tug xyoob rau thiab, ho tuam tib tug nyuag xyoob pav rau xwb. Yus niag laus lawm ces tsis muaj zog thiab thaum wb tuaj mus mas dej tsis tau loj, tab sis thaum wb rov los ces ntuj los los nag ces dej loj loj, dej tsaws tsag dawb paug los mus xwb. Wb los txog ntawd na has, ob, tab tom uas dej huam los txog ntawd thiab dej muab tej me ceg xyoob ceg ntoo nyuag khaub nyuag tsuag tshoob los mus khuam ntawm tus niag choj ntawd. Ces kuv tus txiv lawv kuv qab ho kuv ua ntej, wb los nres kiag tim ntug dej ntsia ces kuv thiaj hu kiag hais tias, Vajtswv, thov koj tuav wb thiab pab wb kom wb mus kom dhau ces dej no mus tsev. Ces thaum kuv thov Vajtswv no tag, kuv txawm cev taw mus xuas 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 tau tus me nyuam xyoob, ces kuv ib txhais ko taw tsuj tus xyoob los mus los txog tom plawv dej no, ces dej loj loj lawm ces kuv tsis paub lawm hais tias tus xyoob yog tus twg. Kuv pom ib tug xyoob mas tsuas pom tias ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws xwb, ces kuv txawm xav tias ntshe yog tus uas lawv tuam ntawd rau yus tsuj no. Kuv txawm cev loo kuv txhais ko taw mus tsuj kiag na has, ua cas cia li plam plaws ho tsis yog tus uas lawv tuam, ho yog tus uas dej tshoob los khuam rau xwb lauj. Ces tam sim ntawd kuv mloog zoo li uas kuv lub duav los ntho ho zoo li ib ce tuag tag nrho, tshuav txhais tes dai vias tus xyoob uas me me saud uas luaj ntiv tes xwb, tiam sis yeej tsis khov li lawm. Ces tos kuv nco xwb, kuv twb tuav loo Tswv Yexus lub npe hais tias, Pab kuv os, Vajtswv Yexus, tsa dej tshoob kuv os, no ces ua cas zoo li uas kuv hnov kuv lub cev khov zog, ces kuv thiaj li maj mam rov qab npaj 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 dua dhau plaws los rau tim no. Thaum los txog tsev kuv mloog zoo li uas kuv lub duav tseem tsis tau zoo li. Kuv ua Vajtswv tsaug kawg thiab kuv zoo siab kawg li. Kuv twb mus ua Vajtswv tsaug hais kuv zaj lus pov thawj no pem peb lub tuam tsev lawm. Yog li ntawd tus niam tsev nws cov lus tim khawv los yog lus pov thawj tsuas los hais xaus li no xwb. Kuv ua koj tsaug thiab thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau koj kom koj nyob kaj siab lug thiab kom koj muaj txoj kev ntseeg ruaj khov kho. Kuv xav muab koj zaj koj kaw rau kuv tso kiag rau hauv no xwb vim rau qhov kuv twb hais tsis tau zoo li koj hais os tus niam tais. Tiam sis zoo li kuv los tsis keej kov computer thiab, kuv thiaj li muab download tsis tau rau hauv no es kuv thiaj li muab los xyaum hais xwb es koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab es kuv ua koj tsaug nawb. Thiab kuv ua nej sawv daws cov uas los mloog tsaug hais tias nej tseem los koom kuv nrog rau lub sij hawm no. Es ua li kuv hais, peb txoj kev uas peb ntseeg Vajtswv, yog peb ntseeg ces peb thiaj pom lub hwj chim uas Vajtswv ua, thiab yog peb ntseeg peb thiaj pom Vajtswv txoj kev pab. Es thov kom nej txhua leej txhua tus uas ntseeg Vajtswv kom nej muaj txoj kev ntseeg txog qhov uas nej pom Vajtswv txoj kev pab thiab Vajtswv lub hwj chim ib yam li tus niam tais no na. Es peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.